Ini pengantin itu. Dan ini suaminya. Iya. Sampai rata nih, guys. Ini suaminya. Mana istrinya yang satu, Bang? Lagi dihias ya. Kenapa ndak satu kan? Yang ini. Tapi udah teriak sih. Ini. Tahun empat, guys. Ini udah ada pengantin tuh cantik yang lagi viral katanya. Sampai dia teriak sih, ya. Kenapa ndak dihias sama buah satu? Nggak mau dia. Siapa yang nggak mau? Dia. Kalau bisa, Guys, saya mau pakai terus. Turun, turun. Jaga dirinya cantik. Selap lagi. Aduh, pada kebeli. Ya, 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 kok berapa? Arwah ketawa. Beb, ke toko. Beb. Ya, pria tele anu nani. Tele, apa namanya? Tepung diri. Tepung diri. Viral eta, guys. Pacu-pacu tanah bilang cerita. Ada peduri, nah, sudah. Tolong, Kak. Ya, itu buat ini. Ada saya kayak gitu, iya. Iya. Arah wadah, Kak. Au. Ini gimana ceritanya? Ya. Nanti membuat sesuatu. Halo guys, aku nanti malam mau live kalau lagi nyehong. Kayak live lagi. Ada kota nih, live. Wih, maksudnya kenapa ini dimasukin? Nah. Mau tamaan lagu. Ini sayang dikeluarin. Enter solo. Raja Benda. Tadi sepengantin dia ditebing lima kali, guys. Udah jam ya? Sampai malam. Sampai malam. Gerak aja ring, aku bayar ringlet ku. Mau ambil ringlet saya, terus dicap di mana? Ih, Bang. Dua sama foto. Yang ngawal tuh, ada wat. Ada. Obat apa itu? Obat Melia Bian. Itu. Kalau anak Melia pasti tahu Melia Bian. Kalau member Melia. Madunya lagi dirias satu, guys. Kalau bukan member, nggak tahu dia Melia. Mana? Iya, pengantin nih. Ambil kece lagi. Kece, kece, iya, lagu ya kuat, bangsat. Ganti telepon dia, tahu tuh. Jadi ini mau kita. Aku ini tahu, dulu ada yang nangis. Saya ganti. Hah? Beli, bener. Beli abi ya. Beli sembel ya, toh? Beli, beli. Biar kuat malam. Ketung, enggak, ketung araq buat itu. Ikan, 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 ikan.